dol bo sabo bo utajani saimania sini oro party office book office tangmani obono siroi testun ro siroi sini bubagrani makan ko baro berai kalangta ta hanjaro belakena salang masisa belakena ninja obo komuntra mongkaron sunti pramota sini bororok jagjo kono bekas rangta pramota ANC election abose sini bororok no oba heki salang masisa kono gachini habu bagrano abo no tipro ninga janogo tai omono koinai sini flag poster na sir phano borok ni bakhano le sir mangla ani re hajani o MC pasta wato batai nai sini brom ganang jitsam borok no jara buta soglang koinai norok but ni matome je bubagrana hamjak mani ipramathana hamjak mani proman bidi oro sini flag poster sirjak phano sini abono khas dawui khas rangbai setai bakhawo jik nanggoi sing porokno but ni matome nong ne kaisa bullet ni poriman abon bullet ni saman no but bai abono norok jawab didi ni angkol